sinn hei am Skatepark zu Schëffleng an hei schéngt eppes lass ze sinn. Niki, wat ass hei lass? Mir sinn hei op der drëtter Editioun vum Skating Girls. Am Fong ass et déi véiert Editioun, d'lescht Joer hate mer eng offline. Dat ass am Fong e Projet, dee mer virun e puer Joer initiéiert hu mat der Gemeng Esch zesummen am Kader vum internationale Meedechersdag. An et geet, et däerf zwar jiddweree matmaachen, mee et geet prinzipiell u sech dodrëms, datt d'Meedecher sech och trauen, Saachen ze maachen, déi éischter eng Männerdomaine sinn. An hei an dësem Fall ass et eben de Skateboard fueren, de Longboard fueren. Mir hunn eng ganz Rei Atelieren hei. Mir hunn de Skateboard, de Longboard, Slackline an dann e ganze Koup kreativ Ateliere wéi de Graffiti an Spraydouse molen. An dann hu mer eng Ausstellung an den Gender Games, well et jo och ëm ëm Froe vum Genre geet. Mir hunn DJnen, also Meedecher, Fraleit, déi eis hei d'Musek maachen. Voilà, an esou däerf jiddweree sech hei ausprobéieren, vu kleng bis grouss an an e flotten Dag matenee verbréngen. Du hues elo grad vun engem Skating Day Girls geschwat, dat war elo e schwéiert Wuert fir mech. Ass et dann nëmmen eleng fir d'Meedercher oder? En heescht zwar Skating Girls, mee dat ass well et am Kader vum internationale Meedechersdag ass an d'Meedecher sollen ënnerstëtzt gi fir och Saachen ze maachen, déi soss éischter eng Männerdomaine ass. Mee et däerf awer haut jiddweree matmaachen, och net nëmme Girls, et dierfen och Frae matmaachen a Männer a Jongen an déi Kleng. Also jiddweree gëtt hei e bëssen eppes gewuer a jiddweree ka matmaachen, vu jonk bis al, Meedecher, Jongen, alles dotëschent. Niki, du hues elo grad gesot, kënnt jiddereen hei matmaachen. Sou en Här a mengem Alter, sou e gewëssen Här a mengem Alter, kann deen och matmaachen? A wat muss dee matbréngen, fir iwwerhaapt dierfen hei op déi Skatingpist ze kommen? Also haut um Dag um Skating Girls kanns de natierlech matmaachen. Du kriss hei Schoneren, du kriss däin Helm, du kriss e Board gestallt, du kriss eng Hand, wann s de eng brauchs fir ze üben. Soss ass d'Skatepist natierlech och ëmmer op a ween da kënnt, deen ass och op seng eege Verantwortung, dass en d'Saache matbréngt an dass en sech nëmmen dat traut, wat en och wierklech kann. Mee haut kann ee wéi gesot och Ufänger kënnen ausprobéieren a mir hunn awer och scho Leit dobäi, déi richteg gutt kënnen. Dat heescht, et ass fir jiddwereen eppes dobäi. Hei sti mer op enger Plaz, wou de Graffiti gesprëtzt gëtt. Kënnt Der ons wann ech gelift e bëssen iwwert déi Zeen oder iwwert déi Aarbecht hei erzielen? Ma mir sinn un sech eng Associatioun vun Esch, déi haut mat deene Jonken oder mat soss jidderengem, wou haut Loscht huet e bësse matzemaachen, hei dat Haische beim Skatepark zu Schëffleng nei gestalt. Hutt Dir elo e bëssen e Plang, fir mat hinnen hei zesummenzeschaffen oder kënnen se dat molen oder graffitéieren, wéi se wëllen? Also d'Mauer ass schonn e bëssen an Beräicher agedeelt, soudass een e Faarfkonzept hunn, no deem se schaffen, soudass Gringtéin bei Gringtéin bleiwen, Rout bei Rout. Mee si sinn awer eigentlech ganz, ganz fräi an hire Motiver, wat awer duerno einfach an eng Form bruecht gëtt. Esou hu mer e bëssen e Faarfkonzept, wou einfach an eng Richtung geet, si awer sech trotzdem ganz fräi kënnen entfalen. Dir maacht verschidden Coursen hei am Skateboard. Wat fir Typen dovunner ginn et? Jo, ma wat ginn et fir Typen? Et gëtt am Fong den Street Skate, do gëtt et Vert, do gëtt et Skatepark, da gëtt et Street halt, wat am bekanntsten ass. An wat ech haut halt maachen, dat ass halt de Longboard. De Longboard ass halt éischter fir ze rullen, fir Bierger erof ze fueren oder fir um Riichten ze fueren. Beim Longboard geet halt méi ëm d'Rullen, esou soe mer mol. Kann och Tricker domadder maachen, mee dat si bëssen aner Tricker wéi um Streetskate. Dir hutt déi verschidde Coursen elo explizéiert. Et gesäit een och, dass all Äre Schüler hei oder Är Leit, déi mat Iech zesumme sinn, dass déi och Sécherheetskleeder unhunn. Déi Sécherheetskleeder si jo ganz bestëmmt net gesuergt fir Dommheet, déi si jo warscheinlech geduecht fir d'Sécherheet. Zumools am Ufank ass et wichteg fir Schoner unzehunn, fir wann een nach net esou genau weess wéi een trëllt, datt een dat alt e bësse méi sécher ass. Respektiv mam Longboard, wann ee méi schnell fiert, dann ass et och immens wichteg Schoner unzehunn, datt wann ee fält, da kann een iwwer d'Schoner rutschen, fir esou d'Vitess halt ofzebauen. Ech gesinn, Dir schafft och ganz vill mat klenge Kanner, also mat jonke Kanner. Do ass et wahrscheinlech ideal, wa se am jonken Alter ufänke fir Skateboard ze fueren, net elo wéi an engem gewëssenen Alter, well da wäert et wahrscheinlech méi schwéier ginn, och eleng fir d'Glidder. Bah jo, Skateboard ass am Fong fir all Alter, mee desto éischter een ufänkt, desto besser ass et natierlech, desto méi einfach kënnt een do dran. Mee u sech gëtt fir all Alter, gëtt keng Excuse, Alter ass keng Excuse fir net ze fueren.